Sifike esikhathini sezwi lenkosi. We have come to the time for the word of God. Ro swika kha tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Sibonga ngakho konke okwenziweyo ilokhu inkonzo iqalile. We thank God for all the proceedings that have happened since the service started. Ri khou livhuwa zwoṱhe zwo fhiraho u bva tshe tshumelo ino ya thoma. Kodwa okuqakatheke kikho konke isikhathi lesi selizwi lenkosi. But what is more important in all the proceedings is this time for the word of God. Fhedzi tshihulwane kha zwithu zwoṱhe ndi tshino tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Impela imvuselelo le ibe i-great revival. Surely this revival has been great indeed. I nga ngoho mvuselelo heyi ndi mvuselelo khulwane. Sizafunda ke amazwi esizakhuluma kiwo. We are going to read the verses whereby our sermon is going to be based. Ri ḓo ya ra vhala dzindima na dzivese hune tshumelo yashu ra ḓo i wana hone. Sibone siyabona nakaloku kukuhle ukuthi siqale ngokufunda wonke amavesi ngoba ungathi kuyafudumala lapha, abantu bayadinwa, kodwa nxa sike safunda amazwi abantu basakhangele besaphapheme. Ilizwi yilo elisebenzayo. Amen. Ilizwi yilo eliqakathekileyo abalikholwayo noma lingazange lichazwe, lingazange likhulunywe, lona kodwa liyasebenza. We saw it fit and we seeing it fit that we should start our service by reading all the scriptures that we were given since the start of the services. Ro vhona zwo fanela, ri khou vhona zwo fanela uri ri thome nga u vhala dzindima dzoṱhe dze ra fhiwa u bva tshe mvuselelo ya thoma. It's quite warm in here and it is actually making our bodies to tire, and the people might end up tiring as the service progresses. Vha ri vha khou zwi vhona zwa uri hu khou fhisa kha ino dennde, zwino vha shavha uri vhathu vha nga ḓo neta. So what is important is for the word of God to be read even before it is expounded. As long as it is read, it is going to actually work in each and every soul that would have heard it. Zwino zwa khwine ndi uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi thome nga u vhalwa ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽone ḽiṋe ḽi a shuma. It is not our words that works, but it is the word of God that works. That's why it is important for it to be read as it is. Tshi re na mushumo kana tshi no shuma a si maipfi ashu, tshi no shuma ndi ipfi ḽa Mudzimu ḽone ḽiṋe, ndi ngazwo hu khou thoma u vhalwa ḽone. Siqala ke ukufunda kuMatheo 11 verse 28. Amen. First verse, Matthew 11, verse 28. Ri ḓo thoma u vhala kha Mateo 11 verse 28. Lapha indaba yethu emi khona. That's the epicenter of our theme. Ndi hone vhudzivhani ha ipfi ḽashu. Verse 28. Come unto me. Amen. All ye that labor and are heavy laden, Amen. and I will give you rest. Amen. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart. Amen. And ye shall find rest unto your soul. For my yoke is easy, and my burden is light. Amen. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo ngoniphumuza. Thabathani ijogwe lami nilibeke phezu kwenu nifunde kimi ngimnene ngithobekile ngenhliziyo niyakufumana ukuphumula kwemphefumulo yenu. Amen. Ngokuba ijogwe lami lilungile nomthwalo wami ulula. Iḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho, nṋe ndi ḓo ni awedza. Ḓihweseni dzhogo yanga ni funzwe nga nṋe, ngauri ndo vuḓa, ndi mudzia u ḓiṱukufhadza mbiluni, ndi hone dzimbilu dzaṋu dzi tshi ḓo rula, ngauri dzhogo yanga a i gogoni, muhwalo wanga u a leluwa. Amen. Hebrews 9 verse 27. Kwabase Hebrews 9 verse 27. Vhaheberu chapter 9 verse 27. Hallelujah. Amen. AbalamaBhayibhili sonke asivuleni sibone sifunde. Let us all open our Bibles that we can see and read. Kha ri vule roṱhe dzibivhili dzashu ri vhone ri vhale. 27th verse. And as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Singaka amazwi athi once to die. Futhi lokhu kumiselwe ukuba abantu bafe kanye bantu kwabelwa. We are emphasizing the issue here of abantu bafe kanye, ukufa kanye. Vhunga muthu tshawe hu fa kathihi ha kona u ḓa khaṱhulo. Ri khou tevhela maipfi a uri muthu tshawe hu fa kathihi, hu fa kathihi. Amen. Psalms 116 verse 15. Amen. Ihlabelelo 116 verse 15. Amen. Psalms 116, the 15th verse. Amen. Precious Yes. in the sight of the Lord Amen. is the death of his saints. Amen. The death of his saints. Amen. Still talking about death. Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo, ukufa kwabalungileyo. Kulokhu kusakhulunywa ngokufa, ukufa kwabalungileyo. Lufu lwa vhavhuya vhawe maṱoni a Yehova ndi zwihulwane. Lufu lwa vhavhuya vhawe, ri kha ḓi amba nga lufu lwa vhavhuya vhawe. Chapter 12, Ecclesiastes. Umshumayeli 12. Muhweleli chapter 12. Ecclesiastes chapter 12, verse 7. Amen. Verse 7. Amen. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Amen. Amen. Sure. Verse 7. Umshumayeli 12 verse 7. Khona umhlabathi uyakubuyela emhlabathini njengokuba wawunjalo, nomoya ubuyela kuThixo owawunikayo. Buse ḽi vhuyelela mavuni he ḽa bva hone, muya u vhuyelela ha Mudzimu we a u ṋea muthu. Amen. Hallelujah. Amen. People of God, Amen. let us all listen attentively. Amen. This matter of death. Amen. Masilaleleni ngendlela epheleleyo ngalendaba yokufa. Vhathu vha Mudzimu, kha ri thetshelese nga nḓila yo fhelelaho kha mafhungo haya a lufu. Genesis chapter 2, verse 7. Amen. Amen. Yebo. UGenesis 2 ivesi lika 7. Genesis 2 verse 7. Genesis chapter 2, verse 7. Yebo. And the Lord God Amen. Formed the man of the dust of the ground Amen. And breathed into his nostrils the breath of life. Amen. And man became a living soul. Amen. UJehova uThixo wamenza uAdamu ngothuli lomhlabathi. Waphefumula emakhaleni akhe umphefumulo wokuzwa. uAdamu waba umuntu ozwayo. Amen. Mudzimu ambo vhumba muthu buse ḽa mavuni, dziningoni dzawe a vhudzulela mufemo u tshilaho, muthu ambo vha muya u tshilaho. Amen. Hallelujah. Amen. Chapter 3, verse 19. Amen. Genesis here. Genesis 3:19 verse. Genesis 3 verse 19. Chapter 3, verse 19. Amen. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground. For out of it wast thou taken. For dust thou art, and unto dust thou shalt return. Amen. Amen. Let me repeat again this one. Amen. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto ground. Yeah. For out of it wast thou taken. Amen. For dust thou art, and unto dust shalt thou return. Amen. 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 Uyakudla ukudla ujuluke ebusweni bakho uze ubuyele emhlabeni ngokuba wathathathwa kuwo umhlabathi wena uza kuphenduka umhlabathi. Vhuswa u ḓo vhuḽa nga biko ḽa tshifhaṱuwo tshau u swika u tshi ḓo vhuyelela mavuni ngauri wo bviswa mavuni u buse tshau ndi u vhuyelela buseni. Amen. Hey, sengisizwa buhlungu nxa ngibona abaningi sebelele na ubuthongo buyasibusa impela. Yebo, kungenxa yokugudumala lokho. Khona busibusa nje sikhuluma ngento very serious. Amen. Amen. Sikhuluma ngento engeke yachithwa. Yeah. Sikhuluma ngento sonke esiyimiselwe Amen. esizangena kiyo Yeah. namhla noma ngelinye ilanga. Yeah. Sonke sibuthene lapha sibuthaniswe yiyo ngenxa yomchumayeli wethu Amen. osengene kiyo. Yeah. Khona-ke ilizwi liyasibonisa ukuthi le nto le imiselwe abantu bonke. Yazi ngabe kuthiwa imvuselelo yokuchumayela, Amen. impela besiyakhuluma kabanzi Amen. ngendaba yabantu bonke. Akulandaba namaklasi, akulandaba nezimo, akulandaba ne-nation, akulandaba umhlobo bani. Umlimi wamisa ukuthi bonke bamele bangene ekufeni, and sonke siyangena ngempela. Ayikho into ezavimba. It is appointed, it is determined. Sinje nje namhla sibuthaniswe yiyo ngenxa yomchumayeli. And yazi le nto le ukuba ngumuntu is a mysterious thing, yinto efihlakileyo. Ifihlakele noma wena uthi uyazazi kodwa kawuzazi, noma usithi uyazizwisisa, but truly speaking wena ngokwakho kawuzizwisisi. Kodwa only through the truth of God, ngebhayibhili likamlimu, ungazizwisisa if only you can believe. Thank you so much. Amen. It is a pity that we are observing that a lot of people are sleeping, they are dozing off. Vha ri vha pfa vhuṱungu musi vha tshi vhona vhunzhi hashu ri tshi khou kumedza ri khou eḓela. It might be because this house is actually warm and it's tiring the bodies and the people are dozing off. Vha ri ṱhaṅwe ndi nga nṱhani ya mufhiso une wa vha hone u no khou itisa uri vhathu vha kumedze. But we are talking about a serious matter today. Fhedzi ri khou amba nga mafhungo a ndeme nga maanḓa. A serious matter that everybody is going to go through. Ri khou amba nga mafhungo a ndeme ane muṅwe na muṅwe u ḓo fhira khao. Irrespective of your class, irrespective of your nation, irrespective of your color. This is appointed. This has been programmed by God Himself. And no human being is going to be able to escape it. Zwi si na ndavha uri vha kha tshiimo ḓe, zwi si na ndavha uri vha bva kha shango ḽifhio kana vha wa muvhala mufhio, muṅwe na muṅwe hetshi tshipiḓa u khou fhira khatsho. If it was going to be a revival, a normal revival, we were going to expound on this matter further on. But we are gathered here as a testimony that this thing is alive and it happens. And as it has happened to our sister who has gone to glory, we are witnesses of that fact. Vha ri arali yo vha i mvuselelo ine i si na vhuṱanzi ha mme ashu vho yaho mudzimuni, ra ḓo vha ri khou ṱalutshedza ra ya phanḓa nga mafhungo haya a lufu. Fhedzi ndi mvuselelo ine ya vha na u elelwa na u pfa vhuṱanzi ha muṅwe washu we a ṱuwa a fhira kha tshenetshi tshipiḓa tsha lufu. A lot of people think that they know themselves, but let us tell you the truth. Life is a mystery. A human being is a mysterious something that was made by God to the extent that you cannot even understand yourself. Vha ḓivha vhathu vhanzhi vha pfa vha tshi ḓipfesesa, mara lufu ndi tshithu tshine u nga si ḓipfesese khatsho, ngauri ndi tshithu tsho dzumbamaho tshi ḓivhiwaho nga Mudzimu fhedzi. You might actually think that you know yourself, but you actually don't know yourself until if you believe the word of God. And it is only the word of God that can illuminate your understanding to the extent that you can really understand who you are. Vha nga pfa uri vha ḓi ḓivha nga maanḓa, vha nga pfa uri vha ḓivha khwine nga vhone muṋe, fhedzi ngoho ndi ya uri ipfi ḽa Mudzimu ndi yone ngoho i yoṱhe ine ya nga ri vhonetshela ra ḓipfesesa khwine, ra vhona khwine. Amen. Ngabe ithuba liyavuma, besiyakhuluma futhi kabanzi ngendaba yokukholwa. Amen. Ngoba wonke umuntu emhlabeni likholwa. Amen. Abangakholwa ngamazwi, abawakholwa ngenxa yamanye amazwi abakholiweyo. Amen. Abanye ngamakholwa esayensi, abanye ngamakholwa ama-ancestral spirits, okhokho, abanye ngamakholwa okuzikholwa bebona bekholwa ingqondo zabo. Kodwa conclusion, nxa ufuna ukukhetha, kholwa le ndaba, ngoba le iqinisile. It has got a proof. Amen. If time had permitted us, Arali tshifhinga tsha tshi khou ri tendela, we were going to talk at large and expound on the matter of faith. Ra ri ḓo ri khou amba nga huhulu ra isa phanḓa kha mafhungo a lutendo. On the aspect that everybody that is born in this world, somewhere, somehow, in some manner, he has got a measure of faith. Zwa uri muthu muṅwe na muṅwe hafha shangoni lutendo u nalo. There are some people that believe in scientific discoveries. Vhaṅwe vha tenda zwa saintsi. Some believe in ancestral worship. Vhaṅwe vha tenda zwa vhahavho zwa Some vhafhasi. have actually gone to the extent that they have self-actualized and they actually believe in their own mental capacity. Vhaṅwe vho no to ya phanḓa lune a vha tsha tenda kha tshithu, vha vho to tenda kha vhone vhaṋe na zwine vhone vhaṋe vha humbulisa So zwone. one way or the other, everybody that is in the world is a believer of some kind and sort. Zwino muthu muṅwe na muṅwe shangoni huṅwe na huṅwe u na lutendo lwa u tenda tshiṅwe tshithu tsho imaho nga uri. But thanks be to God, if the word of God illuminates your faith and you believe on this one Amen. That is expounded in the scripture. Fhedzi ri livhuwa ipfi ḽa Mudzimu nga ano matsheloni, ngauri ipfi ḽa Mudzimu lu takusa lutendo lwashu ra tenda kha ipfi ḽa Mudzimu. Then you would be a human being that understands beyond all the understanding that can emanate from the various spheres of wisdom. Nga murahu ha u tenda kha ipfi ḽa Mudzimu, u ḓo vha muthu ane a tenda ipfi ḽa Mudzimu u fhirisa zwithu zwoṱhe zwine zwa tendiwa shangoni. Amen. Ngingaengezelela kancane. You can add on a bit Vhari vha ḓo engedzanyana. Ngendaba yokukholwa. Because of this matter of faith. Nga mafhungo a lutendo. Nxa ningangivumela. If you can allow me. Arali ri tshi nga vha tendela. Amen. Ngibona ukuthi liyavuma ngoba nobuthongo sobubalekile. Yeah, it shows and it's evident that even his drowsiness has gone off. Zwi khou sumbedza Glory to God. Zwi khou sumbedza ngauri na u kumedza ho ṱuwa, vhathu vho phaphama. Vumelani nami ukuthi sonke singamakholwa Amen. abomamethu. Let us all believe that we actually believe and we believe in our mothers. Kha ri tendelane roṱhe zwa uri roṱhe afha ri na lutendo lwa u tenda vhomme ashu. I want to repeat it in English also, though I'm not a good English speaker. That's okay. We are all believers of our mothers. Roṱhe. No, not even one doubts. Wehemana. Sonke sakholwa inkulumo kamama. Nabanye obaba babo abangasoze babazi. Kodwa ngenxa yokuthi umama wenza into engeke yavezeka sobala, ibuhlungu, iyayangisa, uye wamithiswa ngomunye ubaba yena elapha ekhaya, kodwa umntwana uyamtshela ukuthi ubaba wakho ngulo, emkhomba ubaba engasuye. Kodwa lo ngenxa yokukhona umama uthatha ubaba ongasowakhe athi ngowakhe. There are such people. Sorry to embarrass, but I just want to bring out the truth of being believers of our mothers. Now let's just work it away. Come back to the word of God. Hallelujah. If we could believe the word of God as we believe our mothers, truly speaking, God is going to bless us. Arali ri tshi nga tenda ipfi ḽa Mudzimu nga nḓila ine ra tenda vhomme ashu na zwine vha ri vhudza Mudzimu arali Uyazi omama bavumise ngobaba wasekhaya. Yena ethethe umntwana ngale Zambia ngale. Wadeclare konke ebhoda, kodwa umntwana kadeclare. Azodeclare ekhaya phambi kukababa. Ubaba ambuka amkhangela athi, "Ah, but." Umama athi, "Why can you say but?" Anyway, let's just do it away. I just, maybe the Spirit of God wants you to wake up through such a thing. But we're talking about the seriousness of death. If we believe the word of God. He is expounding on the matter of believing here, so that the people can actually appreciate at a practical level. Vha ri vha khou engedza mafhungo ṱhalutshedzo ya lutendo uri ri swike hune ra zwi pfesesa na matshiloni ashu musi zwi tshi You itea. Know that our mothers are such good preachers. They can preach to their husband, and they preach a sermon that would end up even believing that this is my child, even though that child is not his child. That child was got somewhere in Malawi there, and then came through the borders and declared, and then he jumped the border and he came to this homestead, and then now it was born in this homestead. Now the duty was to convince this father to such an extent that the father is also looking for some other features on this child to say, "Surely this is my child." Vha ri mme u ya dzhia lutendo a lu isa kha khotsi afha hayani, khotsi a vhuya tenda zwori hoyu ṅwana wa afha muḓini ndi ṅwananga, mathina ṅwana o bva a tshi bva Malawi a ḓiswa nga dzibodara a vhuya swika hayani, lune na khotsi u ya sedza ṅwana a zwi vhona zwori ho u tonga fani na nṋe, a tshi ri u yamba mme a ri a vha khou ri mini, nene a zwi tenda hoyu munna zwa uri hoyu ṅwana ndi wanga, ngauri mme hoyu u na mafhungo ane a takusa lutendo kha vha khotsi. Now, he is making sure that that can be practically clear. Okay, is shaking the head and saying, "I don't know what he's saying." The advocate here is also shaking his head because he's so convinced and he is so persuaded that this is really possible. Vha ri vho advocate vha khou tenda nga ṱhoho uri hei hezwi ndi zwa vhukuma zwi a itea. We are talking about a serious matter. A serious matter of death. And this is to illustrate so that all of us can have an appreciation of the seriousness of this matter. Amen. Ri khou amba nga mafhungo a ndeme a lufu, ri khou zwi ambela uri roṱhe ri zwi dzhia zwi zwa ndeme uri haya mafhungo ndi ngoho zwi a itea ndi zwa vhukuma. Let me add one more verse Amen. on top of those verses. Yekelani-ke sengezelele elinye ivesi phezu kwalawo amanye amavesi abaliweyo. Angithi ngivumele bantu bakam. Amen. Haleluya! Chapter 23 of Numbers. Amen. Amen. Numeri imibalo 23. Numeri 23, Numeri 23. Amen. Verse 10. Verse 10. Yeah, let us just gijimeni sonke siye khona. Amen. Ah, imnandi indaba le. Yes. Amen. Verse 10. Amen. Ngithemba sesifikile, ningadingi unumeri ku-Revelation phela, usungapha ekugcineni ngapha, on the other hand, from the beginning. Oh, please don't go away to Revelation. It's the last book. Numbers is the third, the second book, fourth book. Vha ri vha songo ya kha Nzumbululo, bugu ya Numeri ndi ya vhuṋa u bva mathomoni kha Genesi. 23 verse 10. Amen. Who can count the dust of Jacob and then the number of the fourth part of Israel? Let me die the death of the righteous Amen. And let my last end be like his. Amen. Hallelujah. Nina enizwa bakithi, asenzeni u-amen. Angithi ukuthi amnandi la mazwi la. Ake ngiphinde. Let me repeat it again. Who can count the dust of Jacob and the number of the fourth part of Israel? Amen. Let me die the death Amen. Of the righteous and let my last end be like his. Amen. Amen. It's desirable to die the death Amen. Of the righteous. Kuyathandeka lokhu. Kuyafiseka lokhu. Ukufa, ukufa kolungileyo. Zwi a funea hezwi, zwi a tamisa u fa lufu lwa vhavhuya. Ubani ongabala uthuli lukaJakobe na? Nobuningi bengxenye yobune kaIsrayeli na? Mangife ukufa kolungileyo, nokugcina kwami kube njengokwakhe. Buse ḽa Yakobo ndi nnyi ane a ḽi vhala na u vhala muthihi kha vhana kha Isiraele? Muya wanga kha u fe iwa avha vhavhuya, ndi swike hune vha yo swika. Ukufa kuyinto embi kangaka. Ukufa kuyinto esabekayo kangaka. Ukufa kuyinto engathandekiyo kangaka. Kodwa ake uzwe omunye usefisa ukufa kwabalungileyo. Uyafisa la uthi, "Let me die the death of the righteous." Why? Ngoba ezwe ngelizwi likaMlimi ukuthi ukufa kwabalungileyo kunjani, wasekukholwa, wakufisa, njengesikuzwa izolo nanamhla sikufundile, kodwa kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Haleluya! Ngifisa ukuthi sonke lapha, angifisi kuphela, kodwa ngiyathandaza, bengithandaza ebusuku, namanje ngiyathandaza ukuthi sonke lapha nawo sikufisa ukufa kolungileyo. Njengoba simiswele ukufa, ngicela ukuthi umlimi asibusise sonke, silungiselele ukufa, kube yikufa kolungileyo okuza kuba yigugu emehlweni kaJehova. When death is such a terrible thing, Musi lufu lu tshi tou vha tshithu tshi si tshavhuḓi na luthihi, it is such a fearful experience. Tshithu tshi no ofhisa. It is something that nobody desires. Tshithu tshine muthu a huna na muthu na muthihi ano tshi funa. Nobody welcomes it. A huna ano tshi ṱanganedza. But this one here is talking about welcoming death. Mara hafha u khou ambiwa nga u ṱanganedza lufu. He's talking about, "Let me die the death of the righteous." U khou amba uri rani ndi fe lufu lwa vhavhuya. Why is he talking like that? Ndi ngani a khou amba nga u rali? Because he has heard the word of God that says, "Precious in the sight of the Lord is the death of his righteous." Ndi ngauri o pfa ipfi ḽa Mudzimu lwa uri lufu lwa vhavhuya phanḓa ha Yehova ndi lwavhuḓi. He believes that word and he knows when he believes that word, he will die a righteous death. O tenda heḽo ipfi, a zwi tenda zwa uri a nga fa nga iyo nḓila u ḓo fa lufu lwavhuḓi. The man of God has been praying all night long and is still praying now, and his desire is that we might believe the word of God and organize ourselves and prepare for this eventuality. Vha ri muthu wa Mudzimu vho rabela vhusiku hoṱhe, vha khou rabela na zwino uri muthu muṅwe na muṅwe a ḓidzudzanyele lufu lwa u fa lwa vhavhuya. So that when we die, we can die the death of the righteous, that we can look forward to our dying. Uri ri tshi fa ri fe lufu lwa vhavhuya, ri lu ṱulutshelwe u fa lufu lwa vhavhuya. Hallelujah. Amen. Okubangela ukuthi ukufa kube ligugu emehlweni kaJehova yikulunga, kanti okwenza umuntu alunge yikusabela ubizo lukaJesu, yikukholwa kuJesu, avume, aphenduke, asuke kuhlangothi lukaSathane, asuke kuhlangothi olungasilo lukaJesu, abe ku-group kaJesu, abe kuhlangothi lukaJesu ngokukholwa, ekholwa ubizo oluthi zanini kimi, zanini kimi mina nonke. Wonke umuntu enza i-decision eyokuvuma lolu bizo. Ukuluvuma yikulukholwa, uthatha inyathelo lokuya kuJesu, hayi ngezinyawo kodwa ngokuvuma ngempilo, uzilungise ube kuhlangothi lwakhe ngempilo. Haleluya! Ukuze ukufa kwakho, njengoba uzakufa, njengoba ngizakufa, njengoba sizakufa, ayikho into esingayenza, siyalandela umtshumayeli wethu. Manje siyamlandela ekufeni, kodwa-ke nakukufa okufisekayo, nakukufa okuthandekayo, okuthandeka ngenxa yokuthi ufa nje, kodwa kumlimo ukufa kwakho kube ligugu. Yazi into eligugu esiZulwini, into eligugu nxa ngabe ungabuza laba bakwaZulu Natal, ha, into edlula zonke izinto. Precious in terms of English. Precious is the death. No, not the position, not being a minister, not being a leader, not being a believer, but the death, because your death, you died being a saint. Your death becomes precious in the sight of the Lord. Ah, asifiseni bantu bakamlimi, asifiseni sonke. Mina ngiyalikholelwa lonke ukuthi sonke siyakufisa lokhu kufa, ukuthi nxa sifike ekufeni sonke sifa ukufa okunje, ukufa okubangela umlimi ukubobotheka, okubangela umlimi. Yazi into eligugu ibanga ukuthi usukume nxa isenzakala, ngoba it's a precious thing. To those people whose preciousness is God, when they find it, the first thing, they smile before they talk. "Yes, I found the gold. Here it is. What a gold it is." Yazi kuzaphuma inkulumo khonapho ngoba usethole i-preciousness yakhe. Haleluya! Makasibusise sonke sisabela ubizo lukaJesu ukuze ukufa kwethu kube ligugu emehlweni kaJehova. Now what it, Yabo. Yes, it takes only your faith to believe in the word of God and to come out of the devil's territory through believing the word of God. Then you go to him. You don't go physically. You go by surrendering yourself. You go by agreeing to what the word of God is saying. When the word of God is saying, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden." When you accede unto that call and you come to Jesus, you are made righteous. Your sins are forgiven. Then when you die, you are precious before God. Zwi dzhia lutendo lwavho uri vha bve madendeni ya Sathane vha ḓe madendeni ya Mudzimu. Musi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou vhidza ḽi tshi ri ḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho, vhone vha takuwa nga lutendo, hu si nga u gidimela phanḓa, wo dzula hanefho wa tenda ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou This vhidza. preciousness doesn't come because somebody died because he was a minister. It doesn't become precious because he died because he was a church attendee. It is precious because his sins were forgiven when he was still in this world. That's why God considers it precious. Lufu a si lwavhuḓi ngauri muthu avha o vha a minista. Lufu a lu vhi lwavhuḓi ngauri muthu o vha a murangaphanḓa. Lufu lu khou vha lwavhuḓi maṱoni a Yehova ngauri hoyu muthu o fa o tenda, o fa o luga phanḓa ha Mudzimu. We are here and we are here today, but tomorrow God knows. But there is something that is sure to all of us. We are waiting to die. As our preacher has gone to glory, soon and very soon, it might be me, it might be you, but there is something that is for sure. We are facing death. Roṱhe vhathu vha Mudzimu ri khou fhira hafha shangoni, zwi nga vha ṋamusi, zwi nga vha matshelo, mara ngoho ndi ya uri roṱhe ri khou fhira. Vhunga ro zwi vhona uri mme ashu na vhone vho fhira, roṱhe ri khou tevhela, naho ri sa ḓo tevhela roṱhe khathihi, mara roṱhe ri khou ya lufuni. When we talk about the preciousness in the English word, something that is precious, it extends, it exceeds everything that is good. Tshithu nga ri tshi pfa kha Bivhili ya Luisimane hu ambiwa nga lufu lwavhuḓi, lwavhuḓi vhuḓi halo hu fhira vhuhulwane halo. Amen. Yes. Omunye ezwisisile lokho. Wahlabela ichorus ngesiNgisi abasitshoyo. Ngesilungu what? I am glad I belong to Jesus. I am glad I belong to Jesus. I am glad I belong to Jesus. Hallelujah. Sonke bantu bakaMlimu nathi masibe ngabathabayo. Let us be happy, all of us, people of God. Na riṋe kha ri takale vhathu vha Mudzimu. Sithatshiswa yikuba bakaJesu. Being glad because we belong to Jesus. Ri tshi khou takalela uri na riṋe ri vha Jesu. Sithabiswa ngokwazi ukuthi nxa siza kufa sinje, ukufa kwethu koba ligugu emehlweni kaJehova. Knowing that if we die being righteous as we are by faith, by having faith in Christ, it is going to be precious before God. Ri tshi khou takalela uri arali vha nga fa ro farela lutendo ro luga, zwi ḓo vha zwavhuḓi maṱoni a Yehova. Yes. Asithandazelananeni. Let us pray for each other. Kha ri rabelisane. Asikhumbulananeni. Let us remember each Kha ri other elelwane. Njengoba namhla sehlukana. because we are going to separate today. Ngauri ṋamusi ri a fhambana. Engxenye omunye asoze kuhlangane futhi. Perhaps we might never meet again. Khamusi kha muṅwe a ri tsha ḓo dovha ra ṱangana hafhu. Kodwa ke kuhle kangaka But it is so wonderful Fhedzi zwo naka ṋamusi ukuthi ukufa kwakho, ukufa kwami kube ligugu emehlweni that your death, my death be precious before God. uri lufu lwanga na lufu lwavho lu vhe lwavhuḓi phanḓa ha Yehova. Ake ngikhulume kancane ngendaba yokufa. Let him actually go further about this Kha vha matter of death. ntekedzenyana nga mafhungo a lufu. Njengoba sizwile kumtshumayeli. As we heard from Ecclesiastes, Sa zwe ra zwi pfa kha muhuweleli ukuthi lokhu kokubili umuntu uyi-two in one. A person is Ilizwi two in lithi one. lona nawo umhlabathi ungakabuyeli emhlabathini njengokuba wawunjalo, nomoya ungakabuyeli kuThixo owawunika. Yabona izihlobo namhlanje zivukele ukuyabona la umtshumayeli alaliswe khona, kodwa ngezwi likaMlimu asomtshumayeli olele laphana, ngumhlabathi umtshumayeli ekade ekuwo. Ngoba nxa sifunde ezwini, njengoba sifundile, liyasibonisa ukuthi uThixo esenza umuntu wakuqala wamenza ngothuli lomhlabathi. Nizwakele? Ngase sikhuluma iqiniso, uthuli phela asomhlabathi hlabathi, angithi? Nxa wezwa ngothuli lomhlabathi, it's something out of umhlabathi, kodwa asomhlabathi. Ukuthi umlimi waqala washaya phansi ngonyawo, kwasokuthunqa uthuli, that dust, wabamba i-dust yona leyo dust, wasenza molding of a person out of the dust. And think of the bones, think of the teeth, Great God. think of the head, think of the legs, eh? Think of the blood. But it says wenza ngothuli lom. Yes, if you believe these words, you will say God is great. Hallelujah. And uyaphinda futhi akhulume ku-Adam nxa esonile, esephambane noThixo, uphinda akhuluma athi, "Wena ungumhlabathi, wena uza kubuyela emhlabathini." Ngiyakubona, yikho sithe indaba yokufa le ijulile. Indaba yokuba ngumuntu it's very deep. Hey, asizizwisisi thina, kodwa ngelizwi likaMlimu singaziqonda. Khangela ukuthi kade singinje nje, ngizwisisa ukuthi umzimba wami lo ngumhlabathi. Amen. Eh, just think of it. Sometimes ungakukhumbula lokhu, uyakuxotsha uthi, "Hayi, let me forget about it," kodwa akutshintshi lutho. Amen. So ukufa yikwehlukana komuntu nomhlabathi. Amen. Umlimu esedale umuntu ngothuli lomhlabathi, sizwile ukuthi waphefumulela umoya wokuzwa. God breathed the spirit of life life and man became a living soul Amen. after God has breathed, but breathing into the dust which he had formed, and then man became a living soul. And then he commanded, waselaya ukuthi zalananini nande. Sonke sivela khona la. Amen. Lokho kuthi sasisibungu sadevelopa, ngenye inkulumo leya. I'm not the preacher of that. Lokho kuthi sasingama-apes, nani nani, kwadevelopa, ngenye into leyana. I cannot talk of that. Ngikhuluma ngalokho okulincwadi le engiyikholwayo and ekhuluma into eyenzakalayo. Sibuthwe lapha ngenxa yokufa komthumayeli. Umhlabathi wakhe owazalwa ngumhlabathi, now esephumile kuwo umoya, ubuyela kuThixo wawunikayo. Umhlabathi bawulalisa lapha, bahambe bayabona khona, kodwa umtshumayeli kakho, ngoba umuntu asomhlabathi, umuntu ngumoya owenza umhlabathi uphile. Ngaso kufiwa lapha, okunye nokunye kubuyela kibo. Umhlabathi ubuyela kibo emhlabathini, umoya kumele ubuyele kibo kuThixo wami. Now let us understand this matter of death in quite good detail. Kha ni pfesese mafhungo a lufu nga nḓila yo ṱanḓavhuwaho. A human being is two entities in one. Muthu uvhili u tshithu uvhili kha uthihi. We hear from the book of God, from Genesis, that when God decided to make man, he made him out of the dust of the earth. He didn't make him from soil. He made him from another state that is not soil but dust. Ro zwi pfa buguni ya Genesi zwa uri musi Mudzimu a tshi vhumba muthu, o mu vhumba a tshi bva buseni. When he made that being, he then, after creating that being, he breathed the breath of life and man became a living soul. Musi yo no vhumba muthu a tshi bva buseni, a vhudzulela mufemo u tshilaho kha muthu, muthu a mbo vha muya u tshilaho. Now, when death comes upon that two in one entity, the two entities separate. What came from the earth, which is dust, goes back to the dust. And what came from God, which is the soul, the spirit, goes to the God who made it. Musi lufu lu tshi swika, lu fhandekanya zwipiḓa zwivhili zwi re kha muthu. Buse ḽi vhuyelela buseni, muya u vhuyelela Mudzimu o u ṋeaho. That's why even God said to Adam when he sinned in the Garden of Eden, That thou art dust, unto dust shalt thou return. Ndi ngazwo musi Adamu o no tshinya tsimuni ya Edeni, Mudzimu o mu vhudza uri iwe u buse, u ḓo vhuyelela buseni he wa bva We hone. saw our colleagues, our family members going to the graveside this morning. They were going to do all the things that are proper to be done there, but they were not going to see our preacher. They were going to the place where the dust, where our preacher used to live, is. Vho ro zwi vhona mashaka ashu nga matsheloni vha tshi ya mavhiḓani, fhedzi vha tshi ya mavhiḓani vha vha sa khou ya kha mutshumeli we ra vha ri nao, vhe ra vha ri navho, vhe ra ri khou tshila navho, vha vha khou yo vhona buse ḽo vhuyelelaho buseni. Now, when somebody dies, Musi muthu a tshi fa, the spirit goes back to God. Muya wa muthu u vhuyelela ha Mudzimu. And the dust, which is your flesh, where that spirit was actually living, it goes to where it came from. Ṋama ine ya vha buse i vhuyelela mavuni he ya bva hone, muya u vhuyelela ha Mudzimu. Kungakho nxa lumuntu olomoya nomhlabathi okusehlukana, the moment kusehlukana, ngaleso sikhathi sokwehlukana, sona leso senzo sokwehlukana kuba precious kumlimi. Amen. Kuba precious ngoba lumoya osuka kuye awulahlekanga. Umlimi kalahlekelwanga yiwo, is getting back to its owner, and lumoya lowu nawo awulahlekelwanga nguThixo. These two are gaining each other. That's why uPaul usithi ukuphila kuyikuthanda kukaKristu, kodwa ukufa kuyi-gain, i-gain yokuthi uThixo wami wangenzayo angilahlekelwanga naye. We are going to back together. Hallelujah. Kungakho kuthiwa lokhu kufa lokhu, it's a blessing which exceeds all other blessings. Hallelujah. It's not a curse. But should you die the death which is not of the saint, to God that death is a curse. To God that death is not precious, because God has lost your soul and you have lost your God forever. God forbid. That should not be done to you and to me. Amen. UNkulunkulu makasize. Njengoba sisiye kufeni nje, sifuna ukuthi ngabe sehlukana nomhlabathi, wesehlukana nalo moya okhulumayo, now sibe sesingaba kaKristu, sibe sesingabalungileyo bakaThixo, ukuze lokhu kwehlukana kube ligugu kuThixo, ngoba umoya wakhe awumlahlekelanga, nathi kasilahlekelwanga nguThixo, sesi-gainile ngokuphuma emhlabathini. Ulungile, su-gainile, akusenanto yasemhlabeni engakuphazamisa ikwehlukanise noThixo futhi forever and forever and forever and forever and forever and forever, world without end, you and God being together. Hallelujah. And someone said, "My God and I, we walk together. My God and I, we walk together." Yabona, senihamba endaweni zasezulwini, anisena kwehlukana futhi. Wena usuwine uThixo, uThixo uwine wena. Lokhu kufa lokho kuyisibusiso This kind of esibusisa umlimi, sibusise nawe. It is a blessing. Ngoba nxa ungafanga ukufa kolungileyo, lokhu kufa ayisibo sibusiso kumlimi. It's not a blessing to God. Ayisiwo sibusiso kuwe. It's not a blessing to you Ngoba either. umlimi uselahlekelwe nguwe Because kokuphela. God has lost you forever. And nawe usulahlekelwe nguThixo And kokuphela. you have lost God forever. Arali wa sa fa lufu lwo raliho, Mudzimu u vha o xelelana na iwe lwa tshoṱhe. Let us all pray for this thing. Amen. Asikhulekeleni lokhu sonke. Kha ri zwi rabelise roṱhe hezwi. Let us think it over and over again. Masikhulumeni sikhumbule ngakho izikhathi zonke. Kha ri humbule ngazwo ri tshi dovha ri tshi dovholola. But right now, Kodwa khathesi ke Zwino let us all talk to God. asikhulumeni noThixo. Kha ri amba na Mudzimu. Those who want to come and talk to God in the front, Abafunayo Vha no khou ṱoḓa u amba na Mudzimu hangeno phanḓa. phambili those gabeze. who want to talk to God where they are sitting. sitting. Lina elifuna ukukhuluma noThixo likhona lapho elihlezi khona likenza njalo. Mudzimu vho dzula hanefho kha vha gwadamele. Kodwa bonke abantu mabakhulume noThixo. Muṅwe na muṅwe kha ambe na Mudzimu. Let's use this chance. Asingayekeli ukulahlekelwa ilesi sikhathi. Vha ri shumise tshifhinga hetshi zwavhuḓi. Let us not waste this time. Vha ri shumise tshifhinga hetshi zwavhuḓi.